وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ennontu añárar zonab muhtaram mastor Kobi sábe ekkán bicí cúndoijja aham zoruri foittó zonottú zana foré de endilla sual ekkán loi házir óiye de dahá zar. Allah pake tañre bála bodola douk. Tañr sual óiye de, íbar sasa uggúa Malaysiar mazé mara giyé. Íbar morhum sasar koboror mazé sówab foóñsibolla buli hoi mahaldar imam sábe aró uggúa alem durutti aiccé, íba uddúa loiyóre nomásor baade musolli ókkol beggún loiyóre hótme tahalil, tahalil fora de koboror mazé sówab foóñsibolla buli hoi. Mastor sábe zainte saádde, endilla tahalil fora diyóre, tahalil foronnan murudalla sówab foóñsibolla buli hoi. Yián, yiánor asól Kuran hádisor mazé asé né? Kuran hádisor zoriya sabet né amol yián, ham yián? En hoiyóre sual goijjé, báiye sualor juab dibolla añí házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Sobse foile añí onore esposto bácar mazé juab dim de, tahalil foriyóre ziín sóiyoddana añárar decór mazé sóiyoddana goré, 70,000, 1 lak, 1,20,000, hodún hodún gone fállaiya. Tahalil fora de de. Ei iínor asól Kuran hádisor mazé nái. Ar iínor kaifiyot toó Kuran hádisor mazé nái. Tóile one yá ki buzí faijjó de, ziín hótme tahalil, tahalil fora der, iínor asól ó Kuran hádisor mazé nái, kaifiyot ó Kuran hádisor mazé nái. Honó zagat nái. Iín hon mizzi cúru goijjé, tái giyé goi, beggúne gorí zar goi. Noóile añí sual gorim de, ze alem sábe tahalil fora dibolla hoiyé, tahalil forile murdar koboror mazé sówab foóñse, en hoiyé alem íbattú óit fare dolil asé, ótolla íba iín koumore gorát diyé de. Tañí alem íbare aró zedún alem ze honó zagar mazé tahalil fora diya ba maincóre, koum ókkolore, ítara beggúnor hañsé sual rakím de, onora iín faiyó hoçé? Onorar hañsé zodi dolil táke de óile, onora Kuran hádisottu dolil neelaiyóre ano. Kuran hádisottu dolil boyan goró. Dolil boyan gorí nofaró de óile, ei endilla monzokká ziín Allaye yó nohó, Kuranot ó nái, hádisot ó nái, iín loiyóre koumore gumra nogoijjó. Onora hiyal goró, hádis corifor mazé aiccé, "من أحدث في أمرنا هذا ما ليس فيه فهو رد." Amma zan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anhattú rowayat. Buhári Córifot aiccé, Muslim Córifot aiccé. Buhári Córifor mazé sófá nombor 2697, Muslim Córifor mazé 1718. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, ze honókiye ijad goré, cúru goré añár dinor mazé noiya ham, noiya amol, ziín añár dinor bútore nái, ziín dinor bútore nái, íinore rod gorá za, íinore mela mara za, íinore louwana za. Tóile ebadotor asól óiye de, الأصل في العبادات التوقيف والحظر. Ebadotor mazé asól óiye de dolil táka foribó. Ebadot goríbolla tuñí kiyá tákiba? Zodi Kuran hádisottú dolil foo de óile tói gorí faribá de, noóile gorí no faribá. Kiyólla ebadotor mazé asól óiye de dolil lagibó. Dolil faile yían gorí faribá de, noóile yíanoré mela mara foribó, noóile yíanoré nogorá foribó. Gorédde óile bidaát óibo. Sówab de nofoóñsibó de nofoóñsibó, koboror mazé aró uldha guná óibo. Hotá yá buzí faijjó né ze? Endilla aró hoggúa aiccé rewayot, كل أمر ليس عليه أمرنا فهو رد. Hóde ze Ammazan Aisha Siddiqa radiyallahu taala anhár rewayot, aró uggúa aiccé, من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Hóde de mafhum ek. Ze honikka amol goijjé, yían endilla amol ziyán dinor bútore nái, ziyánor dolil Kuran hádisor mazé nái, yíanoré rod gorá za, yían mordud, yíanoré lowa no zaibó, yíanoré kobul gorá no zaibó. Yárfore الأصل في العادات والمأكولات والمشروبات هو الحل والإباحة. Aadator mazé asól óiye de, ebadator asól óiye de dolil lagibó. Yár uldha aadator mazé makulat, mashrubat, malbusat, iínor mazé óilde, iín óilde, iínor asól óiye de hálal ar iín jaiz. Zetukkún foijjonto Kuran ar hádisottu iín háram de húrmotor dolil no aiyé. Zendilla Sura Bakarar 29 nombor ayator mazé Allah formaiye, هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. Allah formadde, ó zat zibáye tuáñralla buli zominor mazé foittó cizoré foida goijjé. Yárfore asmanor uzu mutawajji óiye. فسواهن سبع سماوات. Háñt asmanoré thík thák goijjé, mani borabor goijjé. وهو بكل شيء عليم. Ei Allah, Allah íba, íbattún foittó cizor elóm asé, foittó cizoré zanoiya. Tóile Allah no zane de kessú nái, Allah beggún zanoiya, ziín Allah goittó hoiyé, iín añára goríyum, Allaye ziín goríbolla no hoó, añára noiya hodún ham, noiya hodún ham dinor bútore golai di de en óile, noiya hodún ham ziín dinor bútore nái, cúru gorí de en óile, éttor mazé notija bicí hotornak óibo. Zendilla Allah Rabbul Alamin Suratus Shurar 21 nombor ayator mazé formaiye, أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. Allah formadde, yá ítaralla buli kessú endilla córik asé néki? Allar allagirir mazé ze tará ítaralla buli dinor ó torika mukoror goijjé, dinor ó torika banaiyé, toiyar goijjé, ziínor ejazot Allaye no de. Agor, ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم. Ar agor faisala cúda zodi hotá no óito, koule faisal tor agiyé de no óito, kiyamotor mazé faisala goríbo de, yián zodi no óito, Hámaka ítarar dormiyanor mazé fáisala gorí diya zaito, ítararé duniyar mazé azab dito Allaye. Hontaráre, ze tará dinor bútore eén hodún ham golai der, ziín dinor bútore nái. Eén hodún ham ijad gorér, ziín dinor bútore nái. Ítarar torfóttu monzakka banauti, Kuran hádisor mazé inor asól adde kaifiyot nái, sabit nái. Lasottú zaiyóre Allah formadde, "وإن الظالمين لهم عذاب أليم." Ar hámaka honó cóks sára ziín zalim, ítarallá bóli ahérotor mazé dordonak azab óibo. Tóile ze índila ham, ziín Kuran hádisor mazé ziínor asól sabit nái, kaifiyot sabit nái, iínoré gorát don, gorát de óile ítara ayat íbar bútore bainná táki zaiboi. Notija bicí hótara óibo, hótornak óibo. Ze honó torika loiyóre, ze honó cókol loiyóre cirik goré de óile, Allar sáñte córik goré de óile, ei yián óilde zulme azim, hámica jahannamor mazé táka foribó. Ótolla índila cirikot foóñse goi de, Allaye no hoó de goríbolla, dinor bútore nái de índila cis hodún dinor bútore golai diya, dinor bútore ijad gorá. Ínottún basi tákiyum añára, hás goríyore. Ze honó amol goitté, e amol yíanor asól Kuran hádisor mazé sabit asé né, éçe asé né saá foribó. Éçe tákile goríyum, noóile eri di féla foribó. Bafdadaye ki goijjé, ubáye ki goijjé, ín córiyot no, ín din no. Óine ze, ziínor asól Kuran hádisor mazé nái. Acá gorí de onora sowalor juwabore buzíyore faiyó. Ar índila amol ínottún basi tákiba de yíanor uore. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.